Bang arideng pen apran kedamjui karlitang Deboram Ronghang ahem pherangke lapen KSA atum pen ahem kahumri dam. Ilitum Karbi akhei atum kedo kesung pen kechomo-ve pen kaprek adim kachongdat dam penang an amonit atum do. Bonta kopi koson pen lone kopai kelangno pen ahut ke apran kedam nang aphai nangbatbom ason. Lasonsi pherangke lapen KSA Ajai Rangchehon atum pen karlitang Deboram Ronghang ahem humri damsi masap osang lapen tangka kerap kipi kepajor dam. Korkanthi constituency keparlo Kiri Rongphar arong amekar karlitang Deboram Ronghang abang piso aso kachepangrengji aphan pura Byrnihat 14 Mile Company along sai chongdatdunlo. Bonta komatne pangthekthekthe atum adilung pen dampaksi karlitang Deboram Ronghang lapen ajirpo atum aphan un-an ahiring tangrak pen areng ahu pasu tekanglo. Laso along karlitang Deboram Ronghang abangke areng keso ahiring tangrak ajok keso chelang un-edetsi bangso pirthe pen avedetlo. Mate apran damjuilo. Karlitang Deboram Ronghang ke apiso lapen asomar bangphli chepamo tekanglo. Lasi kedo kesungdet pen ajok Karbi aron pen kapangthirji aphan dihin kadure thektik lasi laso along Karbi Anglong Autonomous Council along ning kemenei CEM Doctor Tuliram Ronghang nangcherapdunvektha pusi ahem asor atum athengno nangchiningridun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli puji abangke, mane neli hem asor abangke chongdat damlo, keduk ajoine si asomar bikrekre mat chongdatdunpo, pini itum ta asa bak chingthur thekji bon soksang choparamdun nang itum ta pulo, dam-ikjoilo dak pen. Neli khang an lang ke kroikredetlo. Amat mesenji bon pulo he, anke poisa puta isi ta nangsenselang. Chiklo jon soselo kedodam ke, nelitum ke osomar pen neli si chongdatbom, cholinbomlo, poisa ta isi ta nangsenselang. Anke laso pen kopi apot manjima pulo, anke poisa nangkesenji kalilo. Anke bang ketheng kechoklo. Anke lasi nanglitum si nangrapvek nangpo pajat-iklo. Komane la kesung phodet pen non alangli karlitang aphan me-an pidet pen nangkerap doponlo ma, kethe ding tum. Avek la. Inut ta vangvelang. Pini asong ason nangkahumri ason dolo ma? Asong ason nangkahumri ya dolo. Kopilo nanglitum aphan lamchak nangpikang? Lamchak ta, oh, ningje ta thekthedetlo nelitum ke, mane pamat tangdetlo mati, kopilo ne chininedetlo. Lasi. Oh, lason anvet mati, nangchechakchak he. Lasi nanglitum abang kamathai koson ma neli hem asor aphan ta nelitum keme pinchong nanglang non ta, ini bidam kok chot lang mati, bang an ketheng kechok puta. Me lang, me ta longlelo, lang ta longlelang mati, lasi prapjin pen laso kapangthirji aphan si neli ahin pen nangchiningridunlo. Nanglitum nangrap asonte pusi chiningri-iklo. Neli lam ta ningje thek-o-edetlo. Osomar pen te bang ko-an lo? Osomar bangphli lahai ke inut dolang, akleng abang, alak ke alam ta ave. Neli kesung lok, kesung lok aphrang ta neli laso alam kave abang ta kangbo, patai hini kangbo. Neli chainong si kachejor si laso ahut ta neli kacheredun, kacheredunlo. La-anlo neli keduk. Ke lasi chongdatdunlo he, asomar chepatheji aphan si. Neli hem asor abang ta anmat apran dam-ik longjoilo jo. Ke neli ke non ke ne osomar bangphli aphan neli kosonsi kachelang thekpo ma. Laso alam-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kopisi chiningripon nangji? Neli chiningriji abang ke lapulo. Poisa tame, ajat tame neliphan nangrap asonte pu ajatlo he. La neli osomar ta bangphli do neli ta. Ke aphrang dorapet ahut ke chongdat rapbom neri dokoklo he, non ke neli inutvet neli ta ne osomar pikrei lang mati. Lasi poisa tame ajat tame neliphan nangrapvek nang pu alam-iklo, poisa tangka setame he. Neli kachiningriji alamthe ke alangli Tuliram Ronghang, ilitum EM aphan kachiningri alam ke nelitum Karbi Karbak aso ke huni kanti phorok ke nelitum checham nangkok, chingthi nangkok. Lasi nerap vek nangji, tangka poisa abang ke nahok pen sitame nangbor-ipi vek nangji pusi neli ke alangli Tuliram Ronghang aphan choningriji pulo. Neli Ronghang hem ta Ronghang hem lo, Deboram Ronghang ke kechongdat kechomuve pen ajoine si apran kedam nanglo apot. Lasi alangli abang nerap vek nangji pusi neli choningriji pusi ning mathalo. Non ke repair lanpi abang ta vedetlo, ahem pen ingsamtangrilo apot. Asomar ajoine si alang kechongdat dam pulo, kechongdat dam kalo. Non ke lasonsi nangmandet. Lapen hala thikadar abang an ening kaheno si puriam loklo. Chiklo jon raiphar dodamkok pen kachongdat anam ta sikai sita nangpipepin. Kipiji kali si non ke apran si kedam nang. Anke non aphutheng abang ta keroi ta doctor hem ta roi amchot. Dawai pipe, daru pipe pusi pati ambok. Kapatu dam ha tok ano si kapatu dam. Anchilot anta nelitum kechedam anta, oh, kopulo, case ke nangnelo. Ko-ansi nangtum poisa nangji nangpidetpo pusi alangli thikadar ta ningje ronglo. Lasi nelitum ke lason ke thekthelo. Nanglitum si alangli Tuliram Ronghang si nerap nangpo. Pen laso ke ingsai nangkokpo ma pusi neli chemathalo. Lapu anvetlo, neli lam ta ningje thekthedetlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ladak karlitang Deboram Ronghang ahem nanghumrilo. Isi ningduklo nelitum, lasi alangli Karjong Rongme kedo long pame aphan nelitum ahin pen tame hirjume pilo. La-an sose sining angsong recho along kedo pame aphan tame Karbi Lo Charli Asong ahin pen hirjume hangpilo. Si lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen nelitum nangkahumri nangkok ke lalo je itum karlitang Deboram Ronghang alangli hadak Byrnihat along sai chongdatdunbom along kaprek akhei atum, mate itum jasemet pen Karbi akhei atum aphan thang kechokche avepin pen lapuson ketheng lapuson do pensi apran damjuilo pulo, labang ke ningduklo. Lasi non abang ke ladak jasemet pen kevang abang ke itum hala so factory along sitame non mat ke inghap pon chek lang. Si nelitum ke kipuji pu abang ke je halabangso factory ahin pen pusitame, mate company pe ahin pen pusitame dak karlitang Deboram Ronghang atum ahem pen abang ke isi thedung amount mate compensation abang ke pipon nangpo. Labang ke compulsory pivek nangpo. Lapen jasemet pen nelitum jasemet pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningriji pu abang ke je dak ilitum Karbi Anglong along dak jasemet pen kethe keding kechari pon atum jasemet pen ladak kedo itum local EM lo, local mate chairman lo, dak constituency MAC ke lake akehai Raju Tisso alangli pusitame dak prapjin pen labangso ahem along nangkerapdunji aphansi neli pusitame appeal lo je dothulang lapen itum dak Karbi Anglong along chief mate akehai CM Doctor Tuliram Ronghang sir pusitame dak vang pen nangli methang vang pen ladak atum aphan kerapji aphansi neli nangtum aphan chininglo. Athema alangliphan vandetlo, vandet pen dak me-an abang ke pidet asonsi theklonglo lapen itum Karbi akhei along chorki chophejo atum do-an ke labang ke itum abang ke pilo akhei no dokok ti akhei no pensi non abang itum abang ke pame nangkok. Labangso akam kepame aphan abang ke itum tangka maha abang ke kenangsot. Lasi labangso tangka maha kepador plupji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kechari abangphu bangphi atum vang pen ladak ahem along kerappi pen labangso akeme akam mate akeme asai an kepachunji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen lalo je un-an pen dak Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame dak keplang-o pu ahem ta kali dak dukbom. Dak itum chongdat chot pensi non anta lapusi pilo suli bom itilo, lasi non alanglitum kechopathe osomar bangphli do bikrai krui lo. Lasi alanglitum aphan sitame mesen mesen school kepadunji aphan je labangso arong along sitame pachingthur ponji aphan ke ahem asor atum aphan ta kopine government pen Karbi Anglong Autonomous Council along kopine government asakuri aso asa pipon pajirlo pulo tangte ladak ahem atum aphan tame osomar aphan kachelana ponji aphan abang ke unpo. Lasi neli jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphansi chiningrilo, nangtum vang pen ladak ahem un-an pen akerap abang kepadoji aphansi mate kepiji aphansi neli ahin pen appeal lo. Lapen Karbi Anglong along kedo-an asong do-an, social organization do-an puno ba cultural ahin do-an puno kethek kere plang muchot do muchot atum vang pen inut sika isi sika pho lapu pi pen ladak atum aphan labangso akam keme along kepacherapdunji aphansi neli ahin sitame mate Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame chiningri ponlo.